Ukhrulli. Aruirui khi khangachei khuirang sāngaida na. As, arui hiya. Ndai pa va, tara pa hi. Tara hina shongfa pa hina tammeithuida khaleina wa. Tammi chang, chusālaga chang. Thāda kathānbingna kahāng thāda, tara matang hi thāda, teokha athumna sāmida, teokha shāda lei. Kachi chi khuirāsi phāra kala shongfa hi. Hi khanina khamataiya sāda ithum thāda chi machuklaga chang. Akhor akha hi zangngai kachiya mazatpaithula. Chieina makhaonaida. Chi hygienic sālāk eina maokthuimada chi ithum ning thāda Tangkhulnaowui. Thāda khayai makālāk kaja akha sāda lei wa. Thāda chi machukda leina chi. Eh, cho ningshinaira yo. Naoka. Ukhrulli. Aruirui thāda khi khangachei khuirang sāngaida da. Thāda aruirui thāda darkar sāphalunghai. Thāda ngachei sāngai. Arui hi Ukhrulli ya. Shongfa hi teokha expand sāsangngai. Shongfa hi ya. Ukhrul shongfa bazar wui shongfa hi ya. Expand sāngasakngai. Eh, cho ningshira yo. Ukhrulli aruirui khi khangachei khuirang sāngailei da na. Ai, aruirui khangachei jiakhava shongfa. Shongfa. Kala thāda ithumwui education system la ngachei sāngai. Eh, cho ningshira yo. Ukhrulli aruirui khi khangachei khuirang sāngaida na. Hili ya, uska shongfa. Shongfa. Shongfa kateora teonai, garila chungnai jida. Shongfa mathāmei sāngai. Eh, cho ningshira yo. Cho. Ukhrulli aruirui khi khangachei khuirang sāngaida na. Arui hi va. Khangachei hi, khangachei va tarā khuirang sāngai, apong e development wui shong eina khuingaiya, in terms of sanitary wui shong eina khuingaiya, education wui shongla tarākha ngavai kha, aruirui yangsei jiakhava cleanliness chi matailāk eina khangachei akha khuirang sāngai. Eh, cho ningshira yo. Cho. Ukhrulli aruirui khi khangachei khuirang sāngaida na. Development khuirāranu. Thāda chi khikhala chi thāda development chi. Thāda hi kaji thāda khangla. Thāda aruirui ngachei sāngai. School kathā improve sāngasakrala quality ya. Eh, cho ningshira yo. Ukhrulli aruirui khi khangachei khuirang sāngaida na. Ukhrulli. Arui zang ira hāngngai jiakha shongfa. Shongfa. Mai, main chimni. Eh, cho ningshira yo. Ukhrulli aruirui khi khangachei khuirang sāngaikhala chi. Ukhrulli. Thāda. Shongfa. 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 Nava. Tara. Shongfa eina? Tara. Tara. Nava. Langmeida ithumwui hili. Thāda ili hānglu jiakha. Thāda ithumwui Ukhrulli kashai kasak yorda khalei hi. Hila aman hennai. Nana loshailala, ina loshailala. Ningra. Thāda hi, men aman henna thākha ithumwui. Thāda kathāda hāngsi to. Mi hi village eina rāya kha aman chi henna ngarok kung khavā. Hili thāda sāpaisi je. Limit akha eina atam atamli control sākhami. Laga ithumwui dustbin. Hila, atam chālāk eina, khuimisi je tangtangli, ara khareli haisai, ara sākahai haokada, haida khalei hila, town li reisangpai da kasā, makhaonai kajina va. Eh, cho ningshira yo. Ukhrulli aruirui khi khangachei khuirang sāngaida na. Aish, chi tarākha leisai. Thāda, aruirui ngachei sāngai thāda, akhani hāngla. Thāda matailāk eina shongfa. Shongfa hi, tangtang katongwui mathāni je. China phāmeikap chi, miti sāmeikap chi, darkar nei to khuire. Thāda khangatei leifala. Aish, katonga, darkar mang jisai. Education shong yangla, health shong yangla, office katong yangla. Staff rākapam mang marka je. Office department kachunga. Thāda chithā tuika tarākha leisāra. Kha matailāk eina. Arui theora, kazing ro atam hili. Kayākha chotkhala china. Mai. Yang main thimang hi, ringkaphā chi teokha yang. Thāda chipa chi immediately sāmi chi phāra. Ai, cho ningshira yo. Ukhrulli aruirui khi khangachei khuirang sāngaida na. Ukhrulli jiakha shongfa mathākhamei thā khuirang sāngaiya. Kala langmeida, matailāk eina naoshinaobing, thāda, matailāk eina nishali suisaila zatda khaleibing hi, athumwui mirin hila khangachei khuirang sāngai. Eh, cho ningshira yo. Cho, cho.